full episode Ilocano Love Storya. Nico, agringkan, aldangan. Nico. Mama, makaturturog ak pailaeng. Sa inyo kumasingan ti pan naturog ko. Masakit tumanan ti ulog. Payayapan na ka ni papang mo. Manmano ngamin ang makasango da ka amamigan. Ay na, nagbuyat ka man ngatan. Dandani nagpat na ka nagsarasarita kami kini Kathleen. Sino a Kathleen? Tsaka mo nga da kayan ayat mo. Ang mga no nagpuyat ka manan anagay ayam iti online games. Madamati ko na vomi kabayatan ti panagay-ayam mi mama. Naka-open mo ti microphone ti pagay-ayaman mi nga online games. Sige mama, ituloy kong ti maturog. Madamdaman to nga ituloy mo ti maturo. Ang mga no da napatag nga ibagakan ka ni papam. Nimat mama. Saan la makaawatan? Saan mo matakadluan ni ikaw? Di mo ibaga amat maturog pailaan. Riniing ko, hanggang masuron sa tanasing at ipan naturog na. Isubay ti makagura. Napuyatan ka no nakisarsarita iti kaayan ayat na. Katlinsa, di imbaga na anagan na itay. Nagbatpat naglangan na nagsarsarita da. Ang mga pambar na lang nita. Di ko namgit napuyatan na nagayayam. Salpak. Amumatan, dagiti makunko na amilay niya. Sa palitan, dagiti agtutubo. Papa, Ah, mama. Nico, nasaya at bimangon ka matlaangan, iho. Ala, agtugaw kanta ko mamakam ka amamigat. Tumapay ka ti bumangon. Kita mantilangam, iti kapupuyat mo. Makaalakan to lang nga ti sakit mo. Maapi ang kalauna yan, iti panagay ayam mo iti dayta nga online games no anya katimal alam dita. Armando, at datay ti sangwanan ti panganan. Anya tansa. Ada sagsaganahan mi a tournament, papa, mama. Katdakkel ti pusta. Sa bali lang ti premyo. Dahito yan di kong kuna. Dahita ti pangibusam iti panahon mo. Makatulong ka kumamatan kanya kiti negosyo tayo no agnagam ka salbag kang ubing. Manipod nagbakasyon ta. Day tala cellphone mo ti sang kaigam mo, Kathleen. Namin anon adinilaw ka. Tagnalang arudan ti rabi nakasilaw pa ilaang diti kwartom. Madama nga rod nga kay ay ayamak manang. Agmalmalam kan agpatpatnag. Day ka diti tinurpos mo? Hapay, ada suldom dita? Ako Ay, no awan ti planong ngagsapol iti trabaho. Ipagnak ti papeles mo. Tao may kagtrabaho ijay Dubai. Anya? Ay, diyak kayat manang. Kasano ka nga rodan? Kastoy kalatan? Anya ti Serbina a pinagadal ka no awan mat ti arapaap mo? Ni manang mat. Huston. Agnak-nakam ka kuman, Kathleen. Ay na, da kayo magtutubo. Win ka di manang. Millennials, kunayo ha? Wan, amok. Dahita na ibaga kanyak ni Betty. Di na kanumpayan maipas nagti agadal, gapu kadagita nga online games apakapuypuyatan na. Pards, kunak no saan ka na mauray Itay pa ilang arurayan ka. Nay, mabit lang Pards. Masakit ka di? Tani, nakaluslos yung kamay. No saan ka kumadaglulit? Saan na ka na uray? Madamati pa nagsanay mi kadagiti ka grupo kiti umadani na tournament. Online games? Anya ka na ya, Pards. Anya ti maghanap mo dita? Litaki din ti pagpuypuyata mo. Bert, katawaan nak taawan amom kadagito Adulamin, agsat taki din. Sige, Tagay. ano man ang uminumak? Sabali ti Bishop. Among Pards, amang ano ad na makaala ka iti sakit, no day tati pagpuypuyatam. Kita man day talangam ni. Nakaluslusyaw kan.
Pasensyakan iti pan nakaladaw ko ha. Dandan ni Dinak pinalubusan ni Manang Vivian. Awan pa'y ngamin makalawas manipod dimteng. Apay, nagapon na. Agtrab-trabaho iti Dubai. Manipod iti nagadalak iti kuleyo. Nagabrudan. Kathleen, nakapimpintas kagayam. Oray si kamot ha. Natair ka. Langam sapay ti baknang. Adamat basit mabalin ti pamilyami. Ada negosyo ni Papa. Itata nagkita tamatlangan. At adamanan nga agayatakin ka. Oray italaan. Ngagkita ta. Anyamat deta sa lunsod mo kanya. Nagayan ayat ta uray saan tapay nagkita saan ka di? Kaaduan mo't iti grupo tayo iti online games. Adu ti agayan ayat. Ngam, saan da nagkatuluyan? Pasensya kayo mama, no saan ka nakapagpakada-kata kayo. Nagkita kami ngamin ken Kathleen na kayan ayat ko. Kumusta kayo, Nana? Maragsa ka na kamakamamukan ka, Kathleen. Amo ninigo ti agpili, Napintas kan aglanglanga ka na simpat, iha. Agyaman ta magustuhan nyo ni Kathleen, mama. Nabayag kayo ka din niya agam mo. Nabayagan, mama. Iti online games kan iti Facebook. Aging ga iti naginusto kami. Mutual understanding. Hala, agsarsarita kayo pailangan. Tagpaisag ka na kiti katulong iti pagsasangwan tayo. Agyamanak. Ma'am, namsugak pailaan. Iti restaurant kami tinakitaan mi, mama. Ang mabayag nga tapay ni Papa. Kaya't ko ang makapagamamutan ken ni Kathleen. Kaya mga noy sudaytan. Hala, mabidlaang tay nagsabtan. Nico, nadlaw ko anak laat ni mamam. Tadamo ta pailaan ti agkita nga magayan ayatan. Saan ang problema dahil ta, Kathleen? Saan ka madanagan kadagit idadakkel ko? Kunak, nagpatinggalang iti panagayayam iti cellphone ti anak mo. Damot gaya man kain ayat na. Anyamat nga iti makunam kini Kathleen. Napintas mat. Aglang na nga pa na simpat. Nalay ngagpili ti anak ta. Kapag bitlang nakasaritak ni Kathleen, ngam nadlaw ko ang masirib. Nakapagturpos ka no mat iti kolehiyo. Barang daytan ti pagnakman ti anak mo. Ngam no nagamam da iti online games. May sabot nga adik iti computer. Nya katintay ta sasawam. Kaslo jak mawatan ti kayat masawan. Amo madanabasak may panggapiti dayta nalabas panagayayam iti computer wenno panagusar iti computer. Ket nakita kinini ko dagiti sintomas. Managpupok ti anak ta. Takasano, at adamot nga agay ayam ti aramitan na. Uray bagag dayto king ka Mercedes. Adapay la pakaturan na. No, agasawan ton wenno magasawan ni Nico. Mga sawa? No isudat ang kagasad kini Kathleen. Bareng di sana mabayag makasaritak ni Kathleen. Anya tiin ka rin kanya, Kathleen? Apagbiit ka laang? Narabiyang kagit din? Kasanon, no at tatakas na pasamat ka? Intulog ko. Ngamin, kayat nga dadaka sa mapasamak ken ko na. Agyaman nga. As sino dahi ti alalaki? Ni Nico, Manang Vivian. Kayan ayat ko. Awan, tinagpasyarkan ka. Ngam pagamuan, tada iyam amom, akayan ayat mo. Malaksi, no nabayagan agam amom kan agar-aram kan ka. Nabayagan, Manang. Saan ko alaw ko ni Kathleen, Manang Vivian? Sige, agpakada akon kat na. Adayo pati pagawidak. Sige,
Agannad ka iti panagmaneho. Yan agyamanak ti panangitulnog mo iti kapsat ko. Inuray ko lang ang nakapanaw ni Nico. Tadyak kayat ang mabainan ka. Tanasaya at matimpakita na. Nang nadlaw ko ang nagulbud ka kanyak. Manang Vivian, Ibagam laang ang tipod no. nagamamo kami kininiko. Tanagkagrupo kami iti panagay ay ayam mi. Nagsiningit kami. Aging ga iti. Nagayan ayat kami manang. Asaan kayo pa'y ang nagkita? Asidag ti balayda iti syudad manang Vivian. Sakbay ngayon tuludnak. Impasyarnak pa ija balayda. Baknang da. Ngam nasayat matag iti darakkel na. Nasaya at timpakita ni Nico kanya. Ngam natingiting mo ka di, ana imbag ti ugali na. Agayan ayat kami pa'y laeng met. No saan ada kami tiyagkagasat. Anya nga rod. Ado mo ti kasta akadwami. Anyan ti ko na. Kasta kayo ka di itan ng tutubo. Ay ayatak ni Nico, manang Vivian. Kasta Jack magustuhan dahi ta panang iskisin mo kanya ka ba? Relax, Pard. Seryoso kami noon. Pards, nakita ka na dyan kadwa mababaya. Apo, nagpinta sila. Nakita na kami gayam kini Kathleen. Well, kaayan ayat ko. Ha? Kablawan ka, Pards. Gayam tagpili ah. Tiyamok, naging kakalangit ti ayayam. Mom, adu mo tinamam mo kay Facebook. Katkatawa anak na may sakamat gayam. Bad trip nga rod. Nagadumot a hugot da. Tsak maano, san ti makichat iti mabayag. San noon niya laditan ti bangawawisan da kanya kapag ay ayaman. Talaga di mo amuti sumurot iti oso, Bert. Anya, abak kayon. Kaya tsupay, takkel tinamnamak ang mga bakintun tournament. Naka-online gayam ni Kathleen. Awaga pa lang. Oh, Nico. Kunak no din akong madlaw ah. Nakiyayaya makadagiti ka grupo tayo. Pulos asaan daan ang abak kanyak. Wen gayam, anya ti ko na ni manang mo maipapan kadata. Pinalutot na. No kasan mo nagamamuta. Siyempre, bagak tipod nun. Ang dagat ti problema iti relasyon ta? Awan mo tipo na. Bayam lang tan ti kapsat ko. Saan nga agbayag mo lang ti bakasyon na. Na-strictong sakit di. Nujak agbidot, awan pa'y nobyo na. Ang mga no di na pinapadasan tinakiayan ayat. Wana, gapuday ta kanya. Ato nga ti sakripisyo ni Manang Vivian. Tapno makaadalak lang. O sige nga Roden. Ituloy kong timakiayayam, Kathleen. Saksamot lang ang tinawodin ah. Mangrugi ka din kay Ayam. Madamdam apay. Imagak nagkuyog ta. Apay, ipawil ka din ni manang mo? Awan ti problema na iti relasyon ta. Ang amangan no pagungtanak no maamuan na tinapanak. Talaga nga istrikto ken ka na. Kas kala ubing ti pampamayan na. Wan gayam, kaano ka din nga agsubli ija Dubai? Tsaka mo? Oh, adan chat. Hmm? Mangrugi tayon. Aya? Labanan. O niya, nakasagana kan Kathleen? Ay, jak namnamaan ang mga baka ka. Grupo tayo, iso amasapol ang mga abak tayo. Dakkel ti panagtalak ko iti kabailak. Namin ano na nagkampiyon na. Tawang pa yung remor ni Nico. Nadadakit na nakapupok ng maminsan. Napadan na. Impakada na nga kita da kano kini Kathleen. Hangam sumipngatan, awan matlaangan. Nawagak man kit di. Sige.
Sa dino ti ayan mo, Nico. Sumipnutan. Mama, adda pa lang dito pagkaangayan di tournament. Nga magawid ako nito madamdama. Siyag man, ti makisarita king Juan. Iho, kasarita na kagano ni papang mo. Urayan na ko na makasangpat, mama. Oh, Nan? ni, inidap na ti cellphone na. Oo. Saan pa'y nga tanalpas ti tournament da? Talaga anapiya, angan ni ti panagay ayam na. Mabainak kinini ko. Iso si kalaangan ti ungta. Manang Vivian, didak ko man ungtan. Uri ta nakasangputak matan. Ngam nagulbot ka kanyak. Sorry, manang. Pakawanan dak ko ma. No amukla ko mga ijay ti papanam. Ay nakatlin, balasang kan. Nakaturpas ka pa yan. Nagayan ayat kayo kinini ko. Ngam di kayo pa'y matgayam nagamamok. Manang Vivian, No di ka lataag nakam. Pilitan kang itugot ijay Dubai. Ngam uray nga taagdakan to ni ijay. Ang mga nudimon to matla may yulot ag trabaho. saan ba't nga tamanang? Ngamjak kayat yaga brod. Bayan nyo, tagsapol ako niti pagtrabaho. Nagmalmalim ka kanwa na turog. San kan ngagpuyat pay. Sumurot kay di opisina inton bigat. Papa, Agnakim ka kuman. papa. Anya kumati malalam, iti pan nakaapi ang mo iti day tangay ayam. Awan pagtungbalan ti biyag mo na sayat. Papa, saan kayo kuman ngagungat? O sige, umayak tayo opisina inton bigat. Nasayat. San ka ba't ka tan? Bagbagaan ka lang. Papa, maawatan da kami kumang nagtutubo ita pa na wen. Saan nga iti amin? Depende ti masagnan. Sanda ka mat apin anuinuyan kan mamang mo. Sige, papa. No, dapat kaya tiyong ibaga kanyak. Madamdaman ton. Agdi ko sakpay. Sige, sige. Madamdamalan, mangrabi ita yon. Taimbag, tay manugot ni Nico as sumurot kan kainton bigat. Parang gaytan ti pangrogyan ti panagnakam na. Nasayat lang no kasta. Ngam no nailasag nanday ta nga ramid na narigatan. Amay kat. Ininot. Adan tulat pa nagbaliw na. Ay, Masino nga taday di nga mawawa garab-rabi. Hello. Naimbag nga, Rabi iyo, sir. Siyak ni Bibian. Kabsat ko ni Kathleen akaayan-ayat ni Nico. Vivian. Anya ti may paay ko. Saan ko maa dito'y telepono ti pangibaga? Sige, sige. Itad ko ti address ti opisina. Danunan naktoy jay. Urayan niya nga oras inton bigat. Awagan kayong tunga umuna, sir. Sige, sige. Kat naimbag arabi iha. Jack pala maawat ti pan nakaabak ko iti tournament idinaminsan nga aldaw. Damok ti maabak. Ni Kathleen. Naka-open ti microphone na. Tapos lang nakasarsarita na. Hello? Nico, Oh, naklaat ka? Sino di lalaki a kinasaritam? Saan ka nga agulbod kanyak? ni Drake tayo, Jay. Wen. Amamok ni Drake. Isumat lang ang adlaw ko asaan nakaamaadaywan iti madama a tournament. Dua kami kadi, ha? Ano ka dito itapang panunutan? Si kalang day ayat tekniko. Di na kumamot pagdua-duaan. Nga maapaya kasarsaritam da dya, Drake. Tagulit nga rod. Loko da dya, ha? Kaya't nan sakit diti makaraman. Uy, Nico, agkakadwa tayo. May bayamon. Naliklikak lang yan. Tsaka kaya may sagmak ka. Maminsan pa yung agsarita kayo. Amangan mo sa anak ko na makatapil. Wala, nakaputputong kamay. Diya kaya't nga da mangagaw kan ka. Nangarunakat kadwa tayo pa ni Drake. Kasaritak tulaan iti nasayaan, tasardangan na kun. Tsaka kaya't nga da saan tayo apagkikin na awatan nga kakadwa. Kathleen. Anya nga tanong kasartalaangin. Ha? Oh, okay. Di mo kayat? Naklaatak lang. Kasaritak da papakin mama. Tapno ag kasartan.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kasangon no ipaypayso ni Nico. Ay ayatak ni Nico nga nimot man ang Vivian ti pampanunutak. Amangan na saan nga manukot. Pilitan nakit nga rod nga alain nga trabaho iti tupay. Dakmot nga rod kayat. Awan iti arapaak ko taga brod. Makamuditan. Ang talaga nga taakayatan ni Nico nga kasar kami. Namin ano nagtuktok kitiri daw ni Nico. Ngabjak daw reasim mungpat. Nakasaysaya ti pan nakisarita ken kuanay dirabi asar nga agpuyat. Talaga di na maliwayan ti agayayam. Saan aday tati pagpungtutam abigbigat, Armando? Sa kalatan iti opisina. Nga mapampanoy-nuyan, hindi kayat nangar aramidan. Kanayon abagbagaan ta. Masapol, ngagsarita kami kini Vivian. Amok ngagpadada kini Kathleen, iti problema. Saan mat nga ta, Armando? Ang mga nasumursurot lang ni Kathleen ken ni Nico, takayan ayat na. Hanggang alabay tainton makariing, ibaon kunto iji opisina ni Nico. Nawis ka dito kantina ta nasaysaya na pagsaritaan ta. Kaya di kahit mo mamirhin da, Vivian. Si bubusugak pailaan, sir. Uray kapikin sandwich latan. Sige. Mian, mangdad ka man iti sandwich kan kape. Tatarman dulat tan tiyawag mo kanya. Napong nasing-singit di pa nagsarita ta. Ay, Tata Armando. Amok nga ado ti trabaho yo. Ibagaklatan ti gagara. May panggap ka di kadan Nico kan ti Kathleen. Nagulbot ti kabsat ko. Napandagayam iti tournament. Mawatang ka. Agpapada tayo ti problema. Kanayon mo tabagbagaan mi ni Nico. Mangnamnama kami kini Mercedes. Ani Kathleen ti makapagbalbaliw kini Nico. Papa, awan mat nga ti makunayo kanyak. Tinungpal ko ti kayo, Cho. Ang saan kayo matanadano ni opisina yo? Danapatag ngay nasikasok. Amom, panawanan ang masursurom tiyag trabaho. Tasan kit tiya day talay ayam tiyag mom. Papa, saan kayo naagungat pa eh? Bayan nyo, ang trabaho akon. Tapno nakasagana akto nindo nag-asawa kami ni Kathleen. Anyat ti kunam. Oh, kastaon na aking tutyo, Papa. Kinasarita ko ni Kathleen. Kaya't ko nag-asawa kami. Namnamaam nga umanugot ni Vivian. Ang mga nayadayo na pa itikapsat na. Kat bilitin na nagtrabaho, iyabrod. Ano ti kunayo, Papa? Nagsarita kayo kadi kini Manang Vivian? Sana mabalin na yadayo na ni Kathleen kanyak. Ay na, Mercedes. Nalukoy ko ngagpaiso ni Nico ngagtrabaho ay opisina. Ngam sa bali man na problema na ito eh. Papa, anya ko mati problema no ikasar ko ni Kathleen. No kaano lang ang anagayan ayat kayo. Ita, kayat mo nga kasar kayon. Nabayagan nga agayan ayat kami kini Kathleen, Mama. Iso na lang tanabid pa nagkita kami. Anya ayat problema yung kankwana. Nasingpat ni Kathleen. Ba't lagayam? Di awan nga ro ti problema, Mama. Sana bareng-bareng di pampanunuta masarkan. Panagunam nakasagana kan ngag pamilya, di mo pa yamo tiyag trabaho, ay ayam la mom. Amok asanda ka baybayan, Papa. Oh, awan di bay bagayo. Rinugya akong tiyag trabaho iti opisina yo. Saan ka di?
May karim ni Sarding Mon, ti pan nakaapyang mo ka dagiti online games? Ha? No desidido kan ang mga asawa. Masapol nga agnakam ka. Isuman. Papa, Mama, ti kayat ko amang kada kayo. No manugot kayo nga agasawa kami kini Kathleen. Pagsaritaan mi pa yan na imbag tayo takin ni papa mo. Kat panunod man ana imbag, no talaga anak kasagana kan ang mga asawa. Kasano dahito yan, Armando? Talagang sa desidido ni Nico ang mga asawa. Kalpas mi lang sarita ka ni Vivian may panggapiti na itabanag. Sa bali man na problema. Huwag nga pa iso. Umanugot nga ta ni Vivian. Nadlaw ko ang naingat ni Vivian, hindi kapsat na. Ang mga nupilitin na sumurot king kuha na iyabrod. Yadayo na kinini ko. Anya? Ni bagagditan kinini ko. Nadlaw ko akas lang makaungat ti anak mo. Ay ayatan unay ni Nico ni Kathleen. Kat mga nusaan nga umanugot nga agin na tayo ta. Anya ti kayat mo asawa ni Titayta. Ang mga no dahi ti pagnakman ni Nico. Noadan pamilyana. Mabalin nga dakalintiga mi Titayta. Ngam kasano ni Vivian. Kasano ang maalokoy tayo. Nasayat ko ba? Nagbaliw pa iti panunot ni Nico. Nakasarita kong dagiti dadakkel ko, Kathleen. Talaga ka di kayat mo nagkasarta. Oh. Apay akas tati sa lunsod mo kanya. Agtokyad ka? Gapo iti da Drake? Imbagak matinkin ka, adi mo pagselosan ni Drake. Sana kadaka sa babae. Tapno dua kayo apakiayan ayata. Ano kasta? Awan ka po na asaan ka nga umanugot nga kasarta. Ningamin man ng Vivian ti pampanunutek. Saan ato bang tikabsat mo no kaya tanti agkasar? At datan iti umno nga edad. No saan na kayat? Sumurot kan kanyak. Ha? No isang pat ka ijibalay. Awanan maaramidan na. Pangasim, saan mo kumamot nga ramidan ti kasta? Bayam, kasaritak to ana imbag ti kabsat ko. Ulitin man, ti ko nam, Kathleen. Agkasar kayon, kinini ko. Among ka diti pagbaga? Manang Vivian. Ay, ayatak ni Nico. Among, maluksawak kan kaading ko. Sinayang mo, ti arapaap ko kan ka. Talaga akayat ka kumang alaan ijay Dubai ngagtrabaho. Awan na pa akong agtrabaho iji abroad manang. Kat, kasano ka lang tangarudan? Gapo, tabak ng dagiti dadakkel ni Nico? Nagsakit mo ti pa nagsarsarita manang. Pakawanin na kumaading ko. Manang Vivian. Saan ka nagsangit? Ang mga nung may buyog akpay. Pasensyakan. No nasabrak ti panakisaritakan ka. Ngam pampanunutik ngamin ti pagimbagam. Anya? Agkasarkan! Ito ti jag magustuhan kan ka, Barta. Makapainsulto ti panagkakawan. Relax, Pard! Kaslawan ti nagkaduan tawad. Anak manog, patingga ka lang iti pan naka-addict mo ti online games. At ano biyak? Ngamsi ka? Awan. Kahit saan mo napalubusan ni Kathleen kasta. Di ka mapabasol, Pards. Napintas ngamin. Katsakto nga rin ti best man ito nagkasar kayo, Saan pa yan nakapagtutulag dagiti dadakkel ko kinimanang Vivian? Kat ipalubos mo, adi matuloy. Nico, baknang kayo. Kalpasan, anaawagan ka. Kati manugot ka pagsasaritaan tayo ti kasardan Nico kan Kathleen. May kami tapno matulaga na yung bag ti kasarda. Bibian, umanugot ka kadi matlaan, kadagiti agayan ayat, ngagalaysadan.
Numabalin. Saan ko mapailaan? Planok nga itugot ni Kathleen ni J. Dubay. Agsangit man. Nakapagtulag kayo anay imbagan kinini ko, Kathleen. Wala na. Ay, ayatat ko na hinini ko. Ala, tulagan tayo nga rudan ti kasarta. Manang Vivian, agyaman natin manugot kayong matlaan. Kaya't kung agkari ka, Nico, di mo ko mabaybayan ni Kathleen. Kalpasan ti kasaryo. Agsubli akto ni J. Dubay. Ikarik manang. Ayayat ag unay ni Kathleen. Naragsakto iti danak. Nalpasan ti kasarta, Kathleen. Agasawatan. Nakaragragsaka. Ay, ayatin ka na hinini ko. Congratulations, Nico! Kathleen! Agyaman kami. Apo, nagasat ka, Nico. Nakapinpintas ti asawa ma. Kablaawan kayong agpadpada. Manang. Naimatangak ti kinaragsakyo kabayatan ti seremonya iti kasar. Sapay ko ma, tasaan nga agbalbaliw dahi ta kinaragsakyo. Ikarik manang Vivian. Jak dadaalan ti panangitalakyo kini Kathleen kanyak. Namnama dahi tani ko. Dudwa kami laeng agkabsat. Ket manipod pimusay dagiti dadakkel mi. Siya akong tinagbalin apan nakaina ni Kathleen. Agyaman ak manay. Ah, papa, mama. Umasatig kayo, tagpipicture tayo. Sakbay amapan tayo iti reception ti kasar. Aging gaita. Nakaragragsakat ni ko. Kita umlangan niya. Agasawatan. Nagamam mo talagang iti online gaming. Aging ga iti nagayan ayat ta. Saan ka kadimit lang agbabawi? Awan pulos pa nagbabawik ni ko. Ay ayaten ka. Saan ka kadimit lang nga maikawa? Adimon ka din na ni Manang Vivian? Narwama kun. Manipod nagadala kiti koleyo. Pinanawan na kun. Tanapan nagtrabaho di abroad. No saan ta nga tapi ang nagkasar? Ang mga no pilitin nakasumurot kan kuha na iti Dubai. Jakmat kayat. Awan iti arapaap ko ti abroad. Gaputa saan mo akabailan ang mapukaw na? Katsi ka. Kabailam ang mapukaw na. Jackie Palobos. Uray anya ti mapaspasamak. Kathleen, kumamakam ka na mamigat. Abay, nini ko. Sumarunong to ka noon, Papa. Agmurmuray ka nulaan. Sapay kumatag na kaman ti asawa. Tag-asawa kayon. Sika tinamnamaan mi ang makapagbalbaliw kinini ko. Amo ka masirip, kan manakam ka. Agyamanak. Tainawat dak. Awan gayam, Papa. Agtrabaho ak kumamat iti opisina yo. Sige. Awan mo talaga aramidim dito balay. Day tangarot ti pagbabainak. Kan para matlaang iti masakbayan may kanini ko. Aglalo inton adtan anak yo. Agyaman ako na ikan ka, Kathleen. Amok asika ti mangiturong ken niniko. Ito man ti magustuak. Nagkuyog kayo ang nagtrabaho. Papa, anya ti aramidek? Urayin tayo lang makasublit ti sekretaryak dito opisina. Adala nang ibaunak kang kuana. Iso ti mangisuro iti aramidam. Kat sakto ti assistant manager, papa. Oh? Apay nga katawa ka, Nico. Ang mga no ti amo ni Papa kat ang angaw laeng ti panagtrabaho ma. Kababain. Talaga asurwan kay ti trabaho, Niko. Paparan na asan tumot lang nga si katimangimaton iti negosyo tayo. Agtinulong kayo nga kasawa. Agtugawak nga rodan dito sa ti lamisaan ko, papa. Ibagayon tulatan ti aramidek. Apay nga may saka nga may dito'y balay. Intulodnak ni Nico manang. Ngam agsubli. Kadwanan to da papakan mama. O may dakon palubusa. Saan pa yung nga itatiplaid ko? Apay analit ay tilanga. Manang Vivian. Mabayag mga nasaan tangag kita.
No saan ka kumapay anak kay asawa ganin Nico? Itugot ka kumay jay Dubai. Man, Nga maawatan ka. Agsingsingpet ka kumaading ko. Kababain ka da Tata Armando. Ganda na Mercedes. anya to, Rasan? Rini ko, awan ni Gabay ko. Nakatugaw iti sango ti computer. Niko, anya tararamidam. Ito yung muratan di maturog. Agayayaya mak. Isardeng mo daytan. Saan ka nga agpuyat, tani? Ada trabaho tayong tong bigat. Saan nakasingaan? Mababa ka kon. Di man ang Vivian. Ayun kaya, manipod idi na pan ije Dubai. Italahan pa yung umawag. Oh. Pasino tayo ta? Kagrabi laki din umawag. Di. Di man ang Vivian da ito eh. Ala, ituloy mo latat yagay ayam, takasaritak biit tikapsat ko. Hello, manang Vivian. Kapu iti kinaado apa ka kumikumak iti trabaho. Italaang masangop ti umawag. Kumusta kayo ditan? Nasayat mo't lagta, manang. Awan matla ti problema yung kininiko? Awan, manang. Naragsak ti panagdang namin nga gasawa. Nasayaat nga rod no kasta. Kat Tata Armando ken Nana Mercedes. Kumusta damat? Nakasaysayata ka niyak, manang Vivian. Nadaduma nga rod. Malaglagip ko ida. Wan. Amok ana imbagda. Iso ana talgad tiriknak anang italag kadakwada ken ka. At danto napapaot a parang salita ta. Rabi ila una yun dita. Pakumustaan nagtulaangan ka danana ken tata. Uwan na, manang. Bye, ading ko. Bye, manang. Agan-anad ka kumadita. Nagkakamakaman ti pa nagsuyaab ko. Nico, umuna ako na maturog. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kariring mo sa mga Kathleen. Mga nusan ka pa, yan nakamurmuray. Alah, mamigat kan. Naimasak mo tan tinaturog pa ba? Mama? Lumamlamiis nga minan ti panawan. Kat nini ko. Naggidan kay kumanarimuari ti kwarto yo. Agpada kami ang naladaw ang nakariing, papa. Agin inat ka nagsuy-suyaab. Pinanawak iti kwarto mi. Ato, tinapatay nga si Kaswa kayo opisina. Agkuyog kay itong nagasawa. Sige, papa. Ungayam. Nisardeng na ka din na naming pinsan ti panagayayam na. Dala tabundaway nga gay ayam, papa. Pasaray nga min awagan dagiti ka grupo na. Ha? Saan magkitiakas Karina? Maimbatan na dayta. Narawaman. Siyak, papa. Mama. Ikarkarigata kan ngay sardeng. Dayta nga min ti pangungungtan ni Manang Vivian kanya kidi. Kat masapul nga agbaliwakon. Itatad na nasawak. Kababain ka na kayo. Kathleen, namnamaan mi asika ti makapagbaliw kininiko. Ay, uwan gayam. Dandanin mo ito nalipatak. Pakpakamustaan na kayo gayam ni Manang Vivian. Imawag namin idirabii, mama. May sa oras ko dito opisina. Masan pa yan nagsayan ti trabaho ka. Awan kayam. Apay nga awan pa lang dagiti agasawa. Nawagak man ni Mercedes. Michi. Itimplanak man pa iti kape. Pinsat! Barang sungbatan nak ni Mercedes. Hello. Oh, Amok no niya ti mawagap Armando. Matagtakan ka lagi tinamangururay ka daniko kan Kathleen. anyaya tinakaimber na anda. Ay, nagbayag arin hiriing ni Kathleen ti anak. Anya?
Napuyatan ka di manan. Talaga ka di asan na amasang dengan dahi panagayayam na. Noan niya laon na iti adalita. Adala ron din asawa na. Sana bali, at dadan iti dalan. Sige, sige. Ituloy ko ang trabaho. Nico! Wala ka din tibabas-masamat kan ka! Tandanita na disgrasya! Naituglap ko. Anya? Marano ko mangamin. Nung muna kalatan na simrak yung opisina. Dandan na alas 3 tayo makaturog at. Nico, sigurado ka ba alam tek maneho? Ang mga naman disgrasya ta. Nagistayan tan. Nagrigat ti mapuyatan na sumrak iti trabaho. Nagtaksita ko malangan. Nico, please. Isardang mo nga minan, di pa nagpuypuyat mo. Agbaliw kan. Itay pa nga madlaw ko nga awan gaganay kayam. Kasla di mo mayulo tiyag trabaho. Nasakit ti pagbakik, papa. Nagkakapsutak. Saan ko maditoy, ti pagsaritan ta. Ngam, at asawa mo. Agbalikuhan, anak ko. Papa, awan dakis nga aramidak. Ti masansa na panagpuyat mo ti kapuna. At di ka makatrabaho na sayat. Di mo ibaga. Nga dadapay lang di panagpuyat ti pangpanunutan. Ngam ti paayam iti nananay panawan ti asawam. Awan problema kada kami kini Kathleen, papa. Maawatan ti asawag. Nga ta? No saan kayo pa analpas di kaya tiyong ibaga kanyak. Mabalin ka di. Ijay tulangan balay. Ah, At adalangan siya maipas na trabaho. Abos na makaturturog ka. sige, sige. Michi, itimlaman iti kapinini ko. Tapno mamurmura yan. Winsat! Sige, panawan ka pa dito opisina. Tapno may pasnik mo tiyag trabaho. Kimot lang kami na nagsubli ni Kathleen. Ni Bart. Kanya nga tayo ibaga na kanya. Hello, Bart. Hello, Pards. Sinurot kayo tayo kini Kathleen. Tiyamok no sa dino ti papanan nyo. Napan kayo magamit ti opisina ni Papam. Di mo ka di pa mo, agtrab-trabaho kami iti office ni Papa. Okay ka di? Nakita kami ti dandan ni Pan nakadisgrasya yo. Kasanon no, agdadagsan ni Kathleen. Saan pa yung masikog ti asawak? Ah, anya? Tayo kinapintas na. Anya ka na ya, Pards. Nagkapoy kan. Di mo samot masikaso na yung pagti asawa ma, ah. Kanya ka di talaga ti ibagam kanyak, Bart. Siyempre, ah. Kayat ka kasarsarita. Pards, makasi nga kadik iti trabaho. Saan ko pa lang kami na masurutan una ti trabaho? Uray, tas si kamot ti boss da. Ayun gayam. Dawasan kinton malam. Amo ko no sa dino ti pangawisam kanyak. Amo ma, ta saan mo min inumin tinasanger. Nay, nagiti ka tropam samot lang tiket mo akakuyo ka, Pards. Inidip nanti cellphone na. Bibiyang ko pa na makasuron. Oh, iya. Adda ka pa ilagayam dito'y salas. Pwede ka pa ilasimrak iti saladyo. Nagpalpaak laeng, mama. Amangan ko nak no umawag namin ni Manang Vivian. Okay? Kumusta ti trabaho may opisina? Saan ka kadimat lang ang marikatan? Saan, mama? Masurutak mo ti trabaho. Saan ka unang agbampanog, ha? Nababalin, kaya't kontimatan iti apo ko. Nasaysayat no masapa mataan kayo iti anak. Uray ka sano kumangayat ko, mama. Awan pa'y mat. Kan saan pa'y siguro apanawen. Ah, sige. Inak maturugan, mama. Nakasango ka manan iti computer. Ah, sino ti kinasarsarita mo iti cellphone mo iti sumrek dito'y kwartuta? Ha? Nito perda dyan. May sa kadigiti katropa. Nico. Nagsinae ka. Ada ka di problema? Sapay ko ma, tadi mo kagura to ibagakken ka.
Mangnamnama nga minda papaken mama. Asyak ti makapagbalbaliw ken ka. Anya ti kahit masawen. Imbis nga ipayan na kiti panawen. Ad-adamot na nakasanggo ka dita computer mo. Kathleen, agmal malamtang agkit-kita iji opisina. Anya ka diti kayat mo? Jack agaliwaksay? Sige, sige. Ituloy mo ti agay ayam. Maturog ako na. Eh, di mo ka di mangmanggag. Itay pa lang agriring ti cellphone mo. May sugsugil. Di mo pa ilang amin sitong bata na. Nimot baby yan da ito eh. Apay nga taas ka tinawagan na. Mabit lang. Siyang bata. Hello. Sapay kumata, Jack na singa ti panaginanayaw, Tata Armando. Kumusta kayon? Ay ka, nasaya at magbalasan ko. Kanayo na makumikom iti negosyo. Nimbag to lang na makasulsunod ni ko kan Kathleen. Kumusta man ti kabsat ko? Masirib di kabsat mo. Nalaka nakasulsuro, hindi trabaho na. Agyaman na ta, nagnakamot langan. Hindi nakaturpos. Saan na nga inis man ti nagbiro kiti trabaho? Amoy mo tiga po na. Gagangay sa dayta kadagiti agtutubo ita apanawan. Agam nagbaliwan. Napasnakan iti trabaho na. Napanan nga tanini ko. Jack na puutan na rimwar. Kakaiso na bakasyon. Namnamaak nga ipasyar na. Awagak man kiti. Atay ta. Agring ti cellphone na. Oops, Kathleen. Abay, Jack na puutan na rimwar ka. Sa dino tayan mo? sumagpatak parat ta. Kadwag na ito pero kanti tropa. At da kami dito nalawang internet cafe. Anya? Ay, saan naglakit diyan nagbidot ni ko? At da tournament yun niya. Madamdaman to na ituloy tatag sarita. Dandani kami mang rugi. Sige, bye. Nico! Tinitapnan. Di mo na amuno kasan mo ang masaksakitan tirik na ka. Tsakon marik na ti kaadak iti puso, Nico. Nico, si Mangpet kagayaman. Nadlaw ka di da papakan mama ti sasangpet mo. Rabiin. Sigurado. Narnakandan. At dabokot ko atod back. Kasta ka di. Apay ngagluluwa ka. Ay, ayatan na ka di. Apay akas tati sa lodsot mo anyak. Saan ka kuman ngayon kalay saan ka ngay ayatan? Yamin, dagon marik na ti kadak ti tapuso. Anya ti sasawin. Maturog takit din. Intun bigatan ti panagsalita ta. No anya labitan ti ipagpagam. Tay talaunay ti pagkasairat, Nico. Sanak nga ipapaayan ni ti panawan. Tila ang pakapnakan tirik nam tinapatagkan ka. Oh, kasla makaungat ka nang ilo katitirida oh. Kanya turasan. Itay pa arimwar ni Kathleen na napan nagtrabaho. Nasakit ti ulog. Nasingat ti pan naturog ko, mama. Ay, napuyatan ka man ang idirapi. Sana ka lang nga minanasango pa ni papangwa kasarita ka. Mabalin ka di, mama. Ituloy ko pa lang ti maturog. Saan ka sumrakit ti opisina? Madman ti bakik. Indun aldaw tulatan. O naklakit din ano mga asawa kan. Nang namnawa kami kini papangwa ni Kathleen ti makapagbalpaliw kan ka. Ay, masyan kami iti asawa. Nagsangsangit iti kinasarita mi iti kalman. Papa, ada ka di kayat yung iba ka kanya. Ay, on kayam.
Adto iti pinaaramid yung kanya. Kabala mo ti trabaho mo diti opisina. Ngam nadlaw ko nakaulolimag ka. Napas na kaklaang iti trabaho, Papa. Madlaw ko mat mapilpilitan ka nga umisam. Nakapagsarita kayo kadi kanini ko sakbay asimbrag ka diti opisina. Iya. Edi rabi Papa. Inuray ko ang makasangpat. Ngami kay bigat. Maturog pa ilaan nga pinanawak. Ay, oray san ka ngagsasao. Amo kad naparikot yung kinini ko. Yak pa'y ngamin nasango a kinasarita. Oh, Papa. Apay asaan kayo ang nagkuyog kini Kathleen? Nasa pare mo ari opisina. Imawag ngamin ni Vivian kan kuana. Kat na panain ruarting pahuit na kwarta ti asawam. Di yung kailangan min kinuyog. Ado ti trabaho ki opisina. Amangan wadan iti dalan nga agawid. Oh, Armando, si magpat kagaya man. Kadwal nak man na makisarita iti anak mo. Papa, apay. Anya ka diti problema yung kanya. Dakkel. Unak mo nagpalpaliw ka. Saan ka ti ama asyan iti asawam? Mamaawan dakis ngar aramidak kini Kathleen. Kasta ti kunam. Ngam di mo madlaw. Mapaspasakitam ti reglana. Saan mo ang maipayan iti umno a panawan? Niko, talaga ka di adi kagnakam. Addan asawam katagbalbaliw ka kuman. Sangsangkot mo pa ilang. Rumor ka manan? Sa anak mat nga umatayo. Mapanak lang iti kwarto da papakan mama. Anya ti impulong mo kini Papa iti opisina na. Nagtinulungan dak dagiti dadakkel kong inungtan. Madamdaman ton ngagsarita taniko. Mabaitak lang. May samat ni Bart. Nagulit. Hello, Bart. Nay, napudot sa akin diti ulo ma, Bards. Relax! Ayun nga yam, nakita kita iti asawam. Kat, Nakita nga nakasarsarita na alalaki pare. anya. Pudno ka di dahi nga ibagbagam. Apay na si Dungit ti Rupam. Saan mo ta nakalukat ti computer mo? Imawag ni Bart. Nakita na nga adda kano kadwam alalaki. Asino dahi jay. Ni Drake. Naira na nagkita kami iti remittance center. Agpudno ka kanyak. Nalimod ka di ngagkit-kita kayo iti dahi jay alalaki. Niko! Anya dayta? Agat atap ka Sumbatan ti saludsod ko! Makaungot ka matin kanyak. Naira na lang nga nagkita kami ka ni Drake. Uray mabaybay anak. Jakmat ka ba alat timang lipot ken ka? Pudno ka di tibagbagam ha? Niko. Kaslasaan ko maapat yan. Ngam napatpatag ngamin ti panagay ay ayam mo. Ngam ti ipayan na kiti panawen. Saan naglakit din ang maawatan? E dinto ta saan ka matabaybayan? Kaya't kumati agaliwaksay! Niko, agbaliw ka kuman. Sana na kasidi. Agasawatan. Kasanon no at danto anak ta. Kathleen, saan ko maaday ito ti pagsindupyatan ta? Dahil ito tilaglag ipem. Jakon kaya't amaamuan nga agkita kayo iti dahi Jaya Drake. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nangagmi ti panagsinsin nung batyo nga asawa. Kunak man no nagbaliw kan. Apay asan ka pa'y langag nakam. Lujak ko manangag. Saan ko kumapat yan? Kasta ka din di pa nakaapiang mo?
Anya apan nakaapyang ti sasawan niyo, mama. Pinabusuyan da ka, hindi baga mga asawa kan. Gaputan namaan mi ani Kathleen, ti makapagbalbaliw king ka. Papa, mama. Dahil lang tiliwliwat. Ipaidam niyo pa'y kanyak. Ado, ti mabalin mo apagliw-liwaan, wino pagkaliwaksayan na sana da. Kada nasawam, iso ti ipayam iti panawan. Sana ka lang agtimtimag ka na iti napalawas nga daw. Naglaw ko, di mo mayulot yung trabaho gapo iti puyat mo. Naimbag pa'y ka ni Kathleen. Napasnak nga agtrabaho. Awan pa'y nasapang ni sisirik mo iti opisina. Gaputa ka na yun ka amapuyatan. Anya tinarabid mo dinabi? Linibasam di asawam. Pag tikinulungan takon. Agalos ka! Tadi ka tumtumgag. Di ka kumamakag ko, anak ko. Sika pa tiya dagamas ng aglok sa o. Da kami pa yun, aradakil mo tiyag pakpakumbabaking ka. Tumgag ka kumamad. Mabutang kami. Amangan no tayo ti apa nagtimang datail iti panagtanayong agasawa. Dahil ti abanag, ti mangdadali ti relasyon ni mama. Saan ka kagkatawa-ta mga numatibab ka, loko? Di mo yalang-alang ti patigmamiking ka. Laglagi pam, anyaman abasit, dumakkel maawatam. Tayo di man ti ko nakpards. Pag gusto nakmat sa paminsan. No niya ala di tanti pagsayangan ti oras mat. Saan anak man nakatawaan? Anya ka laya. Narigat no seryoso kalaunay. Ayun nga yam. Nakasarita mo ti asawam, may panggap ka dahi agwapo ang nakita ka kinasarsarita na, Pards? Katropa mi matlaang da Drake. Saan na akabaalan nga agawan ti asawak? Nay, iti dahi ta pa nagsasaom. Karibal mo, dahi Drake kanya. Ibagam lang. Taikantay ti pagnakman na. Sa akong di makaamoy ti dadya tao. Kaya't ko ti makapag-relax. Iso pinatkat ti awis mo. Nangag ko akin nasarita dagiti dadakkel na ni Nico. Awan lata. Ni Manang Vivian. Hello, Manang. O, Anya, kumusta ka natin ko? No, saan asyak ti umawag? Di nakmatan malagip na awagan. Pasensya kan, Manang, ha? Makumikumak namin iti trabaho. Uray iti rabi eh. Kaslos saan nakamamati. Awan kayang, kumusta kayon ka ni Nico? Nasayat mo't, Manang. Madlaw ko ang mapilpilitan ka lang na umisang. Ada ka di problema? Manang. Ti amok, abaliwan ni Nico. Ngam saan mo't gayam. Naimbag, ta nagsao ka matlaan. Idi pa'y nga agad atapak ka. No, mabaybayan na ka matlaan. O may kalaangan nagtrabaho dito'y Dubai. Manang? Kaya't siya sawa na. Agin na dayo kami, kan ni Nico. Maripo di tayo nakasangpet ta di opisina. Ang nakasango kay ti computer. Abang ano kayat mo, apay na naanda iti matam. Rumor tapay lang tayong tagmerienda iti kantin. Madamdaman ton, Papa. Sana pa'y amabisin. Agkapiaklatan. Naimbagtasan pa yan nakarwar ni Michi. Michi! Itimplahan na kami man iti kape. Kalbasan na, pilaan na kami iti merienda iti kantin. Alah ka babain pa'y ka ni Manang Michi. Isyak tulatan di makamu nga agtimpla iti kape mi kun ni Papa, Manang Michi. San kan nga agtaktak pa'y ang mga iti meriendami. Dahil ito'y launay ti dayawag king kaiha. Awan gayam. San ka di pa ang imawag di asawam?
Saan pa'y papa? Ang mga no naimas pa'y laang titurog na. Pasado alas 13 ni ti parbangon ni tay agidda. Anya. Dahil talagid din ti pakapoy-poyatan. Nungay makalay ti sakit na. Papa, sapay ko matasaan. Kaasimat. Bayan nulatan no day tati kayat na, papa. Aldaw kaya men. Jak na puutan ti irurwar ni Kathleen iti kwarto mi. Mama, Ay, naaldawan ka manan anagring anak ko. Kasano mapuutam nga iti ipapanaw ni Kathleen kat ni dandan ni pangaldawan ita kalamaring. nagipulong ka di ka na kayo. Nasakit ti pagpakik. Pagkakapsutak. Kurang pa titurog ko. Kasano adi ka kakapsot kat kanayon nga agpuyat ka. Saan ka kati ang matanagat? Nga ang mga numakaala ka iti sakit mo. Mga naklakit iti gusto mama. Kaya nag-vitamin sak. Rumarakin din madamdama. Mapanak agkaldo. Agpaluto aglangan iti katulong. Ay, Nico. Apayati ka mo ilagpaliwan, anak ko. Gusto ka dilatan aging ga iti adaan na kiyo. Nasakit ti ulok mama. Saan ako man na sermonan? Diyak mo. Hanggang no kastoy ka na maliwayam ti asamam. Ang mga no saan nga agsikog. Anya ti ko na yung mama? Apay, tagtagiba si tandak. Ay, nala, mabitlaan. Tagpaluto ak iti pagkaldom. Mapan ka dumano ni di opisina, inton madamdama, ha, Nico? Saan anapan ni di opisina ni Nico? Napanan na nga ron. Rimuaran kalpasan anak kapangal daw kami. Ang mga no nakipagkita kadagiti katropa na mama. Aon mo ti sabali nga amo kapapanan na. Saan ka di nga inawagan ni Bart? Diyak lang mo mama. Na yun ni Nico. Sige, mama, panawan kayo pa eh. Armando, nadlaw mo. Mapilpilitan nga umisam ni Kathleen. Kasarita ka na yung bag ni Nico ito sa mangpad. No, mabaybayan dumakal na iti a problema na gini ang asawa. Kitamangan, no anya pa iti pagtungpalan ti panagdinada. Tay tama ti pagtantanagag. Ano apay saan matlaangan nga agnakam ni Nico? No daduma kaslasaan na nakapapati. No anya launay dahil ta apakapapihangan ti anak ta. At mabaybayan na pa iti pagrebengan na iti asawa na. Ay, nang namnama talakit din. Ani Kathleen ti mang papaliw kan mang panakam kini Nico. Itala nga maamiris ko ti amin ang nagbiddutan sakit di. Talagan sa adipay nakasagana ni Nico ang mga asawa. Namnamakin na mapatasak ti agluha akas to eh. Diyakon marik na ti kaadak iti puso ni Nico. Well, diyakon marik na ti pamatik na. Baybay aklaan. Nico, sabay ko mata di munto pagbabawian dagito'y ngar-aramid. Si kamot lang ang timangar aramid iti wagas. Tapno inot nga umadayong akin ka. Sabay ko nga. Tasaan nagto ababalawan iti agbalin apang ngedeng ko. Ay tamang ti kunak parts. Kasta, tipod no alalaki. Oh, toast. Awan man lang ti pulutan ta. Awan ti problema iti dayta. Sa anak pa yan naka-order. Waiter!
Wawawon! Dayta, nasinyasa kong ti servidora, Pards. Amo dalatan mo niya ti magusgusto ka pulutan. Ayun gayam, kumusta mo't dagiti ka tropa? Okay damat. O, apay na damag mo ida. Amangan no kahit mo mati kumadwa. Unsa? Kat ni Drake, Pards. Saan kayo kadi ngagkit kita? Wenno ako'y kuyok? Apay na lagi mo da yata, o. Pagkatropa kami. Gamsan kami ngagkatutdutan. Kalaat sa dayta a desisyon mo, Kathleen. Ang mga no, makmakla at kalaan. Diyak kinarapa abdi agabrod man ang Vivian. Nasaysayan sa nga paiso. No madayo agpailaan iti din natin asawa. Urayak lang nagtibayo iti dayta nga imbaga. Tumakdakkel sakit din di parikot yung agasawa. Anyag ka di, ti talagang agpaiso apanggap mo, Kathleen. Kaya't ko ang maamiris ni Nico. No adda pailaan patag ko kenkwana. Agbabawi kan? Idi pa lang amin nga ibagbagaken ka. Manang, di na kumamat babalawan. Kathleen, panunutom kumaan na imbag ti amin. No, kayat mo ti agabrod, takayat mo nga adaywan ni Nico. Sa anak nga umanamong. Manang, pilpilitan nak idi. Kaya't ko nga minti maadaan iti kwarta, manang. Padasig ti agabrod. Parang kabaglang. Panunutom ana imbag ading ko. No, desidido kanton. Padasag. Uray dua atawan laeng agtrabaho ka dito'y Dubai. Nasakit ti ulog. Maulawak. Diyak kumapay bimangon ng mabisinak. Naimbag ta nakaringkan, Senyorito Nico. Papa, saan kayo kadipay na pa na di opisina? Oh, anyat orasen. Awan mo ni Kathleen dito kwarto mi. Nagsubliak tapno kasarita ka. Di ka lang mabain iti asawam. Mabaybay ang launayan. Papa, bigbigat. Agsersermon kayo manan. Haganos ka! San ka kumaamakang giti ungat no at danakam mo? Agsusukutan dagiti bisyom. No amo mila kuma nga awan di pagnakmam. Sanda ka pinalubursan na ang asawa. At adang agsakit ti ulo kadagitang ibagpagayo, Papa. Ganabam! Aganos ka, loko! Sikat kararamid lang di pagsakitan ti ulom. Di mo kumayalang-alang dagiti patigmaan mi kankan. Saan ka kadi ama asyan kini Kathleen? Awan madingar aramida kiti asawak mo. Kasta ti kunam! Ngamdakkelan di pagkorkurangam. Di mo mapanunot ama paspasakitam ti asawam gapu ka dagitang aramidam. Kasla awan mo tan ti patagnakan ka ti Ket asawam. agbalaw kan tulangan numapukawan ka iti asawa. Nagsubli kayo mo tadagos, Papa. Ato yan ti pinaramid yun. Hindi sumlatan iti lamisan iha. Pinanawa ka dagos ti asawam. Makamon ni mamang mo makisarita king kuana ta mabusurak. Nasaan na kayo adengdenggan? Bayan yun, Papa. Apay, saan ka dingag sakit tinaka mo king kuana? Talaga na ilasag na siguro dagiti aramiden na. Mabalin ka diya masapa nga agawid inton malam, Papa. Oh, ada ka din nabatag ka papanam. Kuyugan ka langan. Agyaman naklangin, Papa. Amok nga do ter aramiden niyo dito opisina. Ah, sige. Sige, Papa. Panawan kayo, Pay. Ladingitik mo agilimudak na kayo, Papa. Sapay ko, Ma. Tasaan dakto akagura iti daytoy nga ramitan. Nairugi ko na naipagnadag iti papeles ko ngaag-apply man ang Vivian. Apay, naskan ka di pala nga mapanak iti Manila? Uray saanan, Kathleen. Makaamon ti gayem ko amang ipagnakadag iti daduma amasahol mo, iti yaay mo ditoy. Sapay ko mata iti mabiit. Makapagtayaba kon manang. Papa nam Kathleen. Ninsamot ni ko dayjay. Sige manang, baliwan tanto di agsarita. Sige, bye.
Nasimangkot kagaya man ni ko. Nalipatan itay ti computer mo ngayon ni Saan mo ayaw awan ti salitaan? Sige. Tangay nang nagmumutlaan ti pan nakisarita ka ni Manang Vivian. Ibagakon. Aga brudak. Tapno sa anak ama kasi nga iti kayat mo nga aramitan. Kinilat na kami. Iti daytoy anamuan mi, iha. Kaapay iha. Nauma ka din kinini ko. Saan ang mabalin? Saan ka panubusan, Kathleen? Nalpasan ana ipagnakdag iti papeles ko. Para iti panagabroad ko ni ko. Masapol nga umatayo akpay laang. Iti kasta. Mariknam ti kaaddak iti puso. Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Kathleen. Mama, Papa, pakawanan da ko ma, iti panangilimod ko kada kayo iti daytoy apanag. Napanunot ko ti agabrod. Tapno makaurnungak iti para kanya. Saan ako manugot nga daywan na? Deko, akalba ka lang. Malagip mo, timbagaking kay tinamigsan. Ano di mo sa dinang aramidam kat mapukawang ka iti asawa? Ha? Hala, pagsasalitaan tayo anay bagay to eh. Agpagpakasya. Palubusan na kumaniko. Kaya't ko apadasan ti agabrod. Uray dola ang atawan. Katulitan. Sapay kuma. Tamarik nakton ti kaaddak ti tapuso. Kamaudyanan na. Adda ka matlaangin dito'y Dubai. Manang Vivian. Oh, apa yung sakit ka? Agbabawi ka kadi? Ako na. Mailiwag ka ni Nico. Maawatan ka. Imbagak idi agpanunot ka na imbag. Inawagan dakpay dagiti dadak ka ni Nico. Akasarita ka tapno ibabawin ti panagabrod mo. Masaksakitan ako, anak. Kamin. Jakon marik na ti panangipatag ni Nico kanya. Anya talaga ti planong iti dayto panagabrod mo, Kathleen. Kaya't kung ikan iti panawan ni Nico. Tapno tingitingan na no addaak iti puso na. Wano ad-adaan na patpatagkan ko na ti pisya. Agtibtib bayo ak iti daytang ibagbag. Kasano no agtungpal dayto iti pan nakarakrak ti panagasawa yo. Kayat mo kadi ang mapasamak dayta. Ay ayat ti asawak Manang Vivian. Padasik laang ti akaprod. Oray dwala ang atawan. Ang mga no di mo munto matlang maibturan ti ilong mo kinkwana. Sayang laang ti ginastos mo. Lipas at ti kontratak Manang. Nasaysaya at mata nagapruda. Tapno makaurnunga. Nasaysaya at no adda kabukbukudak a kwarta Manang. No, dayta ti ko na. Ang saan ka nga rod ang mabain ka dagiti katugangam? Nagpakada ka na imbag kadakwada Manang. Naawatan dakmat. No pa'y saan dak ko makapalubusan nga agabrod. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nabambanog ka mat, Armand. Doon sa lagi titi nasikaso medyo opisina yun. Kasi nasipngatan ka na gawin. Nagpaayaba kiti meeting kadagiti empleyado. Sana traffic ak. Ni Nico. Narimor itay kalpasan ti pangaldaw. Inaldawon arumor kalpasan ang nagaprod ni Kathleen. Basol na matlaeng no apay ang nagabrod ti asawa na. Kanya kami ti Sirbina. Numabaybayan na matlaeng ti asawa na. Ang matanakan-ak. Ang mga numaisungsong kinipay. Makamoy ti biyag na. Ang dandakim na. Armando. Nauma akon ang makisarasarita king kwanan. Hamuma. Masaya ka na kiti papano ni Kathleen. Sana ngayon pangag ti panagpagpakaasi ta. Hangam kas ko na. Barang daytoy kumati pan nakautob na. Dakal apukaw ko iti opisina.
Nadaras ang nakasursuro. Nga oray ko maisunto ti mangimato ni di kumpanya. Taawan namnamak kaniniko. Nag-abroad gayam ni Kathleen. Iso gayam masikapayan tinagawis nga ginunta parts. Nasakit tinakam ko, Bert. Saan ko pinalubusan? Ngam, impapilit na ti kayat na. Maguray ka man, parts. Saan nga ta? Nagtulagan da kini Drake na ito? Ulitin man ti ko naman. Ang mga nag-abroad mo ti Drake? Saan ko nga mina na makikita kay? Salbag ka! Sige! Bumangon ka! Lumaban ka! Salbag ka! Ani ko, di na magkungan. Manipod dim tinak dito pay. Saan kami pa nagsarita kan Nico? Puro rayak nga isuti umawag kanya. Awan. Talaga nga tangawanan ti patag ko kenkwana. Ampok. Sakit tinakam na. Iti pa nang papilit ko nga agapruta. Anya kalakit din ko. Kasano no nalaw-anam ni Bart? Da kayo mutan di ang pinatay nga gayam. Imbis nagnagam ka. At adamot ngawan nalindag at turungan ti biyak mo. Basol ni ka... Saan ka nagpabasol ti basol mo? Apay ang papasolim ti asawam? Apay, anya tinagsubangan nyo kini Bart? Kagurak imbaga na, papa. Imbaga na kitin nga mga nagtulagan ka no da Kathleen kan Drake ti panag-abroad na. Sana ka ba ilan nga aramidon ti asawam dayta? Gapo ta ay ayatan na ka ni Kathleen. No, ayatan nak. Apya pinanawan nak. Basol mo kunak manan! Oh. Pinaybayam! Pulos! At di mo impaayan. Iti atensyon. San mo ka di pa yung maawatan ti kapuna? Ulitak kan ulitak tumanan. Basol mo matlaan. Ngam imbis ngagnakam ka. At ngagpakadakas ka, loko! Nico, agyaman nagtanauray ko matlaang ti panangawag mo kanya. Mangiliwag ko na yun ka. Kasanong ibagang amagiliw ka kanya. Idinto ang pinanawan na. Para iti masakbayan tada ito eh. Ano santa ko mapailaang ti panagin na dayuta? Ingga garantin matayo kanya, saan ka di? Pangasim. Santa ko man nga agsubang. Ti ororayat. Maritnak ti kaadak ti tapuso. Maritnak da ita apang matag mo. Agpadno ka kanya. Nagtulagan nyo kadikin Drake ti panag-abroad mo. Ada ka ti da ita apang panunutam. Kumaw kawawa ak iti pamatag mo. Ngam napaayak nga ikanak iti panawan. Pagawin kan. Anya, sayang ti ginastos ko ang nag-abroad. Nabiit lang ang aglabas ti dua atawan. Katsapay na kumanta nagbalbaliw kanton. Parag ko na. Sinugsugan na kanimanang mo. Pamarang lagayang. Saan na maawat nga agasawatan? Nagbidot ka iti pampanunutam. No silulukat ti panunot mo, Nico. Maawatam. Asikamat laeng ti aking basol iti amin. Apya siriring kayo pala yung mama. Dandanin tang nga terabiya. Nakita, nakalukat pa lang nagiti silaw iti silet mo. Padamakat ipay lang ti panagayayam mo, iho. Inidip kong ti laptop ko, mama. Inawagak ni Kathleen. Nasaya atay nawagam mo't lang ti asawam. O kahit kumusta matan? Awan bibiyang ko iti kasasad na.
Pinanak ko lang. Ang mga nupod na sinurot ni Drake iti Dubai. Anya ka din day ta apampanunod iti asawam, iho. Saan atakas a babae ni Kathleen? Imagakan ko na mga agawidan. Anya? Ah, nawan pa'y makabulan na iti Dubai. Dakal, tinagastos na. Saan na napatag ti kwarta, mama? No talaga napatagakan ko na. Nico, bagbagaan ka man ang anak ko. Pangasi, agpaliw ka kuman. Yagnam naman nga umay ka diti opisina. Nasaya, no makapanunot ka matlangan namang tulong kanya, iho. Makaturturog ak pala, papa. Agar-ara pa pakabigbigat. Napagbiddo takit din ni Mitchie ani Kathleen. Anya? Ang angawan kayo lang, papa. Iliw ko lang atakin ni Kathleen daytoy. Awagak tumanan kat pilitan nga gawid. Agtrabaho ka nga rudan. Uray naging nadayo kayo. Sana na dito bang ti panagpinatagyo. Di mo mo, noan niya ti arapap na para iti masakbayan nyo. Oh, nakigtot ka niya. Ang mga nuti among kat igagarak timang padungparkan ka. Ah, Nico. Basta una tibutang mo. Saan mo ka di ana ilasin ti check? Ah, ang Bart. Pasensya ka ni tinapasama ka rata idi. Nabartay ka kami na. Oh, basol ko, Nico. Ang mga may kaglisman ng tidilam. Saan mo na ituloy ng ibaga? Ang mga numalawanan ka manan. Ah, Tsaka nulitan. Delikado pa. Sige, sakaya mo ti motor mo. Sarutan nak. Mapantaginom. Oray apagbita lang. Adamat laeng nagnaanan ti panang pagpagakin ni Nico, Armando. Sapay kumaat, agtultuloy yan day ta pa nagpalpaliw na. Ngam kaslalang-alang ti panagtrabaho na. Inrapin na tinagayayam. Sana kas Karina ang maikat na dayta. Tana kairwaman nan. Iramraman na pa pag ang angawan ni Mitchie. Ada ka no, pagkakaingasan na kini Kathleen. Ang mga no niya ti pagtumpalan dayta nga aramiden na. San ko ngay palupos, apaglukwan na ni Mitchie. Nga babay. Impakada na itay akasinarak na kano ni Bart na makikapya itigayim na. Saan ko ana uray ti sangpot mo di rabi Kathleen? Ay, ngam uray ta. Adamat bukod mo atol ba? Ni, agkapi ka lang? Makapigsa ka nga road iti dayta? Kasla makaturturog ak pailaing manang Vivian. Nga masapol apelated ti sumbrik iti trabaho kainton madamdama. Kanayon nga min ti overtime mo. Nalpasin nga adaak dito'y abroad manang. Iso nga ipamaysak ti trabaho. Tapno mailiw-liwag ko ti iliw ko kanini ko. Maawatak deta nga riknam ading ko. Amok nga agbabawi ka. Ngam ano sa mun, Kathleen? Itay pa nga awagak ni Kathleen. Ngam saan nakasungbatan? Papi nga ta. Di man manang Vivian ti isa rumag kawagan. Sabi ko mata mawagak. Eta. Pagriringan ti cellphone na. Hello? Manang Vivian. Nini ko da ito eh. Oh, nakaawag ka man. Kumusta? Awawagak ni Kathleen. Ngam saan nakasungsungbatan. Rimor kami ana sa apakan papa. Ba't maturog pa ilaan ni Kathleen?
Kanayon nga nga ag-overtime iti trabaho na. Isoda kayo lang ang tinawagak. Nasayaan mo at napanunod mong awagan na. Nagbidod ka no panunutam as sinugsugak ni Kathleen. Tapno aday wana ka. Kaasyam ti kabsat ko, Nico. Gumaw ka, wawa iti pamatig mo. Manang Vivian, ay ayatak ni Kathleen. Kasaritak na papakan mama. Umay ko danunan ti asawak di ta Dubai. Ang nakadidayta mapampanunot mo. Basol mo no apay ang napanunot ni Kathleen ti pimanaw ni Madayo. Papa, saan ka din nagpatingga ti panang babalawyo kanya? Saan ka kumana makisinong bat kini papag mo? Saan mon araribukan ti panagtrabaho ti asawam? Urayam lang nga malpas ti kontrata na. No ipasnag mo ti mang tulong kanyak amang imaton ni di opisina. Di mo mapupuutan ti panaglabas ti duwatawan. Kaslay gaggagaran ni Kathleen ti mangliklik kanyak. Saan ka kumangag panunot iti kasna? Saan nala kaya tamasayang ti panawin na? Iso akanayon ti panag-overtime na. Apayasat ka pa ebimangon, Kathleen. Adda ka di madi-arikrik na, ah? Kasla, guri-guri nagngarod manang Vivian. Aguyak ka na. Agpanatungak pa yun. Anya? Ang mga ano naakaran ka mo tin iti virus. Nakadaanon mo tin dito Dubai ti COVID. Banog kan puyat ko la siguro da ito'y manang. Kasano ngamin, kanayon ti overtime mo. Agpa-doktor ka, tapno masigod no anyaman dahi ta amarikrik na. Paliiwag pa iti bakik manang. No jaklat ta maimbagan. Kalpasan ti panagtumar ko. Isunton. Kapilitan nga agbakasyon ka pa lang iti trabaho. Sapay ko mataging bagak adagos. Sayang ti aldaw adyak makapagtrabaho. Awan gayam, nakapagsarita kayon kini Nico. Kasla makaungat anang ibaga kanyak nga umay nakasukunan dito'y Dubai. Manang, sana kas ka rin ang aramidin na dayta. Sige, iturog ko man pa'y. Into na saya at tiriknak. Awagak to da papakan, mama. Kung naklaki din, ipay-pay sumasurutan ni Kathleen EJ Dubai aparts, ah. Kinasarita dak man ang dagiti dadakkel ko, Bert. Inawagan ka no ida ni Kathleen. Kat nagpagpakasi abagbagandak. Ah, kasta ka de? Imbag man ta. Maging garang dito ti saludsod mo. Ah, una parts. Amo ko ti saksak bayak. Ibagak ko nakitak ni Drake. Kat amang ano, agungat ka. Kat na ikaglisin tadilam anang ibaga. Magkapaawan ka iti ganas. Sige. Ibusan tanda ito yung inuman ta. Tagawid tantan. Ane, parts. Makaungat kan sa manan, parts. Ang mga noaddan tumanan masauda papakan mama. Numabaratoy ka nga agawid. Mama, saan dak kuman gaungtan? Nakainumat, ngam saan ka nabartek. Nico, apay no talikod ang mga minan ni Bart. Likli ka moon. Anya pirati kayo, Cho. Mga rugin aliklikak ti panagayayam ko iti online games. Nood ako man ti Kathleen. Agparangak kumanasing patkan ko. Agan anos ka kumapay anak ko. Agkita kayon tumatlang iti asawam. Oh, isumot lang nga saan ang matimtimak ni Papa. Napasnak gayam ti panagbasa na iti pagiwarnak. Wan nga rod. Ay, amom iho, nakadanon ka nun iti Manila ti virus a COVID. Anya? Uray iti Davao, katata ka nun. Ne, kasla nang nagkunday ta adamag, mama. Agraira ka nun ti COVID iti naduma-duma pa sa ti pagilian. Kan iti balasiw tao. Ay, makapadaan naglakat nga rod. Amaya kastoy. Malaglagip ko ni Kathleen. Nasaya at nun imbagan kan.
Kanahan ka matan ngagsakit, Kathleen. Lagagat ka ngamin unay. Sayang ti kundaway ang manayunan ti matgada. Tam na manayunan ti urnong ko. Numalpas ti daw atawan na kontratam. Agabid kan. Ika rin di ko. Ibayan nak to kumamagtan itinaan anay apa naman. Sabay ko ma. Tamarik nak tun ti kaagdak ti tapso. Ay ayatan ka, Kathleen. Niko, ni Kathleen ka di day takasarsaritam. Uwan mama. Api akas lang madanagan kayo. Ay, saan mo matanda ito eh? Ano din napasamak di ko? Naipasidong tayo iti lockdown. Ano niya? Ay, abangan no may raman tinegosyo tayong agripay lang ang anak ko. Sige, ituloy mo ti makisarita kini Kathleen. Ni mama ka di dayta? Mabali na kasarita, Nico. Mama, kasarita na kakano ni Kathleen. Nalpas kayo ka din na nagsarita. Ala, kasaritak mama ti Kathleen. Katni, mailiwak matankan ko hana. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakamulang lang kamatlatan, Kathleen. Anya ka diti nagsaritaan nyo kini Nico. Manang Vivian, nakurang laangan ang makatawan. Agdwa-dwa, no kasanwa makaawidak. Mailiw kan sa unayan iti asawam. Problema manang, awan ton ti agbiyahe. Uray eroplano, gapo iti pan naka-lockdown iti Luzon. Dumakda ka sa talagang tilubong. Ti problema kita, ang mga no maapektaran ti trabaho ta. Kasano nga rodan manang? Kadumat nga tati ornang mo. Taawan mo't unay naggastusang. Ikararag ta, saan ta unay nga agriga. Ngam, kasano nga tanti panagawid kunto manang? Saan kumapailang aday tati panunutan. Numanupay abulat. Barang addanton flight. Imodno ti pagbutbut nga ta Mercedes. May sardeng pa lang tinegosyo, aging gay ti ada lockdown. Armando, awan ti mabalin tayo. Sa pasap dito a pandemya. Damat kit ni ornong tayo ti bangko. Nga masapol ti panagin ninot. Tasan tayo nga muno agbayag dahi ti winusan. Aywan kayam kasano ni Nico. Aday ti silad na. Awan mo ti mabalin na nga aramidan. Pabor dahi ti kingwana. Santa mabalin na dilawan. Ipapas na ti gay ayam. Agmalam agpadnag. Uray di pa'y maturugan. Mama, Papanam, tanakasugat ka. Saan mo ang mabalin ti rumar? papa, nagtutulag kami ng kadagiti katropak. Daw asik ni Bert. Naka-lockdown tayo. Saan tayo ang mapalubusan a rumor? Aging gakala ang iti silad mo. Ano niya? Kumusta nga tan ni Nico? Mailiwak mo tan iti asawak. Anya da ito yun na napasamak. Kasano itan? Umalatiwak iti kwarto ni Manang Vivian. Tapno sa anak ang masikuran. Sapay ko ma, tasan nga agbayag asaan kami ang makastrip iti pagtrabahuan. Uray kayat mi kumamot ti agawid. Awan mo't pagluganan mi. Agay-ayaya makiti umawag ka, Bert. Awan mat sa baling nga aramidak. Nagrigat ni nakapupok. Paborking ka, iti agdama ka sa saad parts. Makapauma. Waray kayat ko tinumar, ta umayak ko manita balayo. Saan mo ta mabalin? Salbag. Awan pa'y pagkatang iti arang. Magapasigur. Lumok mag-adi na uwas na tao no kastoy lang parts. Anya pa'y ngay. Mangan maturog ti trabaho da tao. Naimbagking ka tasaan mo aparikot ti kwarta. Paknang kayo. Saad da iti abroad ni Kathleen.
Nagsardeng da ka na magtrabaho. Mariribu ka nak. Pampanunutak no kasanon ti kasasad ti asawak. Dahil tirigat na, ta saan nakatulong ti trabaho ko ni Manang Bibian. Mangup opisina kayo. Wen nga ron, kat saan ka nung nga essential ti trabaho, bi? Dito mamatandanagan nak. Kasano no agpaot, asaan kami ang makatrabaho ditoy? Kasaritak na papatapawitan ta ka. Nagsaran sama ti negosyo yo. Kathleen, sakbay ko matipan na kalakdaw nyo dita. Nagawid kayo kuman. Saan akas ka rin na, Nico? Sa may sa, awanan ti pagluganan ng eroplano. No kumating paritnam ti patipagin ka. Nasakita na. Tadi nakimpaayan iti panawan iti adag tita. Papasulan na ka di. Sige, saan ta na pagsalitaan tayta? No kaano ta makapagkita tsaka mo? Sana mabalin. Kasla kon konsensya na Kathleen. Kalkalpasyo ang nagsarita kini Kathleen. Nakarupangat ka manan. Agin na dayo kayo lang arunan. Agsubang kayo pailaan. Saan mo nga amo, no kaano kayo nga agkita? Dahil dati pagkasurunak, mama. Kon konsensya na kit din. Binaybayak ka, no? Aday tamad tipod, no? San ka di? Armando, saan mo ko man nga ipalagipay? Saan mo alapdan ni Papa, mama? Amo ka babalawan da. Saan ko man panunot ni Kathleen tinag-abroad? Ngayon paayak iti umno a panawan. Diyak ni namna makas jeti aramiden na. Tamok. Awan ambisyon na nga ag-abroad. Amo ka masiksikuran kan iho. Saan ka kumaamapukawan itinamnama? Nagbidutak, mama. Ngayon anya pa ti mabalin ko. Sa nakibiyang pelang ti agdama mapaspasamak. Di tay pagayatan dagiti ang mapaspasamak. Di tay namnamaan ti kalat a panagbaliw ti taray ti panagbiag iti sa nga lubungan. Apeng agsangit ka, Kathleen. Kasla nanggag ko itay akasasarita miniko iti cellphone mo. Nagsubang kayo kadi? Nadlaw kong amin manang. Nakasuron itay pagsalitaan mino kasano nakadano nakititupay. Basol na matlaang. Ngamsan matkit di aday tati pagsangitak manang. Mailiwag iti asaw. Amok anarigat ti mayadayo iti patpatkin na. Saan ko maarumbang anagin na dayo kayong agasawa? Baknang ti pamilya ni Nico. Kat diyo problema ti panagbiagyo. Amumit manang. Awan ni tira pa apko ti agabrod. Ngam nasakitan ako, nay. Ita, tamarik na akong ti kaadak iti puso ti asawa. Ay ayatan na ka ti asawang, Kathleen. Day talaan. Ada bisyo na asaan na naibatan. Adamot pagimbagan ti panagabrod ko. Tanakaurnungak manang. Ngam, kasanungatan. Saan mo apukawan tinamnama am ading ko? Wen manang. Kanayon nga ikarkararag ko. Asapay la kumatasan nga agpaot daytoy alakdown. Apay nginidip mo ti telebisyon. Naumakan nga agboy-boya. Ay, nagtagsan ti parukong ko amang buibuya kadagiti may padpadamag apim mo sa iji pandemya. Nang runa, dagiti nagkado abang kay anatay, ti balasi tao. Nakabutbutang Armando. Ambo ka nakabutbutang dagito ay mapaspasamak. Nga may karigata, mapagkalma, hindi pa kinakam mo kan Riknam. Wengayam, kumusta nga tan ni Kathleen? Nasakit ang lakit di ti panagsinong batang agasawa. Awagan man kit di. Nagsardeng ka no ti trabaho ng agkapsat. Kasadupay nga tatibiyag da. Uray kayat dati agawid, awan ti pagluganan da. Sige, wan. Awagak ni Kathleen itamat laan.
Bert, kasano na ka umay ka dito eh? Naglibas ka lakit niya. Pastor kanak, sakbay nga damakadlo ka niya. Darasan tayo unag. Ginamraman ka. Niya ka na ya. Mandanagan kan sa manan. Mabudang kan sa amat ang mabalo da parts. Anya ko mati pa kabaludak. Si kakit diya. Bilibak no kasano anak kadanon ka dito eh. Di mo problema dahil ta. Ti parikot ko ti pagsaritaan ta. Pautangan naman. Anday talang ti bagam. Di mo pa ilan niyawag. Kasano nga ron ang maalak ti otang. Nadyak umay dito balayo. Salmag. Problema kita ano kasano ti panagawit ko. Maasya na ko na iti kabsat ko na Mercedes. Mariktak ka nagbabawin ka nag-abroad. Saan may ama babalaw ti kapsat mo? Saan nga impangag ni Nico? Nakigdod kami lagan, hindi na amuan mi ang nag-abroad. Ngam oray ka sa nga iliw da iti tunggal may sa. Agpatingga dalaangan iti awag. Pasapol nga aganos da. O kahit kumusta kayon kini Kathleen? Naimpaglusan kayong matlang agsakit. Kaasin ni Apo Diyos, Nana Mercedes. Kahit kumusta ti pa nagbiagyo? Ang mga nada mabalin ko ngay tulong. Maawatak ti kaya ti asawan. Agyaman aklaunay, Nana. Kabaalan mi pay kini Kathleen. Saan kayo amadanagan? Taaywanak ana imbag ti kabsat ko. Malas. Naabakak manan. Ang amsa na mabalin ajak makabawi. Nico, kaya pa ilang agtuktuk to. Apay ka di mama. Kunak no niya tinapasamak mon. Mama, Anya ter akamitin nyo dito silad mo aya. saan da ko manasingan mama? Kat ni mabakak. Anya di pakab-abakam. Ay mabitlaan. Di mo ibagaan na sumuk mumutan ti online gambling. Anak ko, pangaasim. Isarding mo kumanday tanga aramidam. Nakasubli kayo gaya man kinimanang Bibian iti trabaho yo. Uray ti negosyo ni Papa. Naglukat maten. Nico, anya tinaramidam? Agin inong kay Tiara? Basit lang da ito eh. Pagliliwaga kiti luksaw ko. Agin na tayo talaga rogan. Santa nga amuno ka anong agkita ta. Santa nga amuno ka sa nung agkita ta. Dahil tangarot ti kaluksaw ko, Kathleen. Noamok lang kumakasto iti mapasama kidi. Saan ka pumapinalubusan? Santa ko man napagsaritaan day ta. Taang mga no day ta manan ti santa pag kinaawatan. O pwede ko nam. Sana ka marigrigatan dito eh. Mailiwag ko na yan kankani ko. Uray siya, Kathleen. Kaya't kamatin ang makita. Mama, saan kung saan akabailan? Ang mga naday tayo, patay ko. Iyo, anya ka din day ta kay pagpagam. No saan kami nagkita kini Kathleen? Nasa isaya at lahangan amatayak. Diyos ko, anya ka din day tang ibang pagam anak ko. Alam mapit lang ha, awagak ti doktor ti pamilya tayo. Kat dito balay ti pang check upan dakan ka. Mama, Anawain da ka ni papang mo. Ikan tumad nga minang italtalag. Ay, insarding mo ko man ati pa naging inom mo kin pa nagsigarilyom. Adlawan ti kimutuham. basol ko. Mama, Di kan agsaupay. Isupay apakabanlo kam. no bilang dakas tigasat ko. May pamuspusan tungatamat ni Kathleen ti panagawit na. Uray bang kayak ton amakita na. Iko, Mabalin ng tupay
Di makiasawa manan. Oh. Kaubingan na. Kan awan pa'y anak mi. Apay nagsangsangit ka, Kathleen. Anya ka diti nagsaritaan nyo kini Nico. Apagbiit lang ti panagsarita mi kanindi ko manang. Marigatan nga agsaw. Masakit ka nung ngamin. Anya? Ti pagladingitak. Agpapakada. Ikarigatak ka no ti agawid. Tama nga numatay. Katuray bangkay na laang ka no ti makita. Anya ka no ti sakit na. Nagpulon iti awan sarday apa naging inom na. Ada yung patulod ni Mama aladawan ni Nico iti messenger ko manang. At yun. Kita, man. Imutong matlaunay ni Nico. Masya anak pa iti lang anak. Oh. Nakigtot kayo sa akin di nakakita kanyak, papa. Saan ko nga lalaya da ito eh? Si Bibiyagak pa'y. Apay ngay may ka dito opisina. Kabalam ka din? Ay na, Jack na igawid. Nagpilit ngayon may diti opisina. Madmadin, wag tali na da kijibalay. Noan niya lalitan ti pampanunot ko. Amangan no di mo pa ikabalan ti agtrabaho iho. Naimbaganan ni Nico. Saan mo ta nadagsan ti trabaho na diti opisina? Un market dia. Ni Bart dito ha. Mabit lang papa, mama. Oh, sige. Hello? Oh, apeng inawagan nak Bart. Kahit mo nasamat lang apan ka, nos bibiyagak pa eh. Nagkapuha kayo balayo, parts. Kung nati katulong nyo. Karuro yung ano kinimamang mo. Himay kami dito yung opisina ni papa. Kabalam ka din trabaho? Ikarkarigatak parts. Balbari ba kon? Uray kumamat si ka Bart. Barang agkita kami pa iti asawak. Sige nga Rodan. Baliwak na timawagin ka. Okay, Pards. Agyaman na kitiawag mo. Bye. Kalkalpas mi anang rabi, Kathleen. Narabyan kami na simangpat ken papa. Maragsa ka na ka makaamo ka dagitir aramidam, Nico. No, hindi ko mapay ana utob ko dagiti bidot ko. Santa ko managing na dayo. Adayo akman iti matang mo. Asidit ka dito puso. Ayayatan ka unay-unay. Ayayatan ka mat unay-unay. Pakawanan na ko makadagiti nagkurangak yan ka. Makalwa ak itiragsak ko, Nico. Marik na akong di kaadak tita puso. Numabalin na ko mga arakupan ka. May liwak unahin kan ka, Kathleen. Oray adayo tayo titunggal maysa. Tinapat ka. Marik na tatiragsak ititunggal maysa. Kang runaan na. Agin inayat ta. Kat ikararag ta. Sapay kumata umadanin nga kita ta. Wen, ikarkararag ta asapay la kuma. Tamalpasan dito a pandemya. Itikas ta. Agden natan tumanan asiraragsak, Kathleen. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungayin kami patangatang. Agyaman na pagayam.